enw fi di Aunty Kim a fi di arweinydd Cylch Meithrin Pwllheli a mae gennym ni 26 o blant sy'n mynychu cylch ar hyn o bryd. Dwi wrth y modd efo plant a ers o'n i hogan fach, dyna'r oll o'n i eisiau gwneud. So pam nath ni gyrraedd yma, do gynnon ni mardal tu allan, felly gafon ni grant i gael y ffens. A wedyn, da ni wedi cael lot o grantiau i brynu adnodda i'r ardal tu allan. Da ni'n trio dilyn y curiosity approach, lle da ni'n trio defnyddio pethau go iawn, lot o bethau pren, yn hytrach na defnyddio'r plastig. Da ni wedi cael yr adnodda da yma, da ni wedi cymeryd be mae Styn wedi dweud a da ni wedi trio gweithredu ar hynna hefyd. Mae Maglu mynychu dosbarth Meithrin yn bora a wedyn mae'n mynd drosodd i cylch yn pnawn. Mae o'n bositif bod o ar tir yr ysgol, dwi'n meddwl bod hynny'n help mawr. Yn amlwg maen nhw'n cydweithio fo'i gilydd a fydd o'n help pan fydd y plant yn mynd i fyny i blwyddyn cyntaf nhw'n ysgol lle. Dwi'n meddwl dyna di'r mantais mawr sydd gennym ni bod y cylch ar safle'r ysgol mewn ffordd. Pan mae'n dod yn amser i blant dros lwyddo wedyn, mae o fater o yn hytrach yn fod wedi adeilad newydd. Maen nhw'n symud y stafell mwy neu lai. Mae'n adnabyddiaeth yma o'r staff, a mae pob yn abod i gilydd yr eith dda, dyma'n fanteisiol i'r plant. Dyma nhw eisiau symud i fyny. Dwi'n teimlo mae gennym fi berthynas ffantastig efo'r rhieni. Pan mae Covid, o'n i'n cysylltu efo nhw'n aml iawn i gynnig adnoddau iddyn nhw, i gynnig llyfrau, gema, bob peth. A mae nhw'n teimlo bod nhw'n gallu ymddiried yn fi, a dwi'n teimlo fedra i siarad efo nhw, a ynddi mewn berthynas agos iawn, berthynas lyflu, ynddi. Maglu wedi bod yna 2 flynedd, mae'r gofal mae wedi cael yn ffantastig yna, mae wedi ffynnu yna. Gofal personol, mae wrth i bodd efo'r holl antis yna, a mae o'n wych. Os da chi'n ffeindio rhywbeth, da ni'n mynd i roed nhw yn y potia bach yma, oce? Felly mae'r ysgol Goedwig, da ni wedi bod yna bore yma. Da ni'n gobeithio gallu plannu y llysiau, ffrwytha, bloda yna. Fydd o'n lle i'r plant gael mynd i ymdawelu, fydd o'n lle i ni gael mynd i gael steddfoda, storia, i wneud dens, bob math o beth gwahanol. Be ti wedi ffeindio? Ti wedi dda sydd i ta? Y peth gorau am weithio yn y Cylch Meithrin ydy gweld y plant yn datblygu, gweld nhw'n mwynhau dod yma a bod ni'n gallu cynnig y gofal gorau iddyn nhw. Mae bob un plentyn yn cael yr un cyfle a mae jyst yn lyflu gweld nhw yn datblygu, ynddi, mae'n really nice. Sa fo'n meddwl y byd i ni gyd i ennill, i fi a'r cymarthyddion i gyd.